Ke a le dumedisa ka leina la Morena le Mopholosi wa rona Jesu Kriste. Ke a le amogela mo letsatsing la 11 la malatsi a 20 le motso o le mongwe la go itima le go rapela. Re ba Diocese ya Francistown le Gaborone. Ngwana wa Modimo, a o itse botlhoko jwa tsholofetso e sa diragadiwang? A o kile wa itemogela botlhoko jo bo tseneletseng jwa tsholofetso e sa diragadiwang? Setlhogo sa letsatsi la gompieko ke go ema mo ditsholofetsong tsa gagwe. Bakao lengwe, itumeleng, ka gonne motho ke ene fela a kgonang go fetogela ditsholofetso tsa gagwe le go nna motlhanka wa mafoko a gagwe. Modimo wa ga Abrahama o re mo direlang wa tshepagala, mme ebile o diragatsa lefoko la gagwe. Mo bukeng ya ga Malaki kgaolo ya 23, temana ya 19 go kwadilwe gatwe, Modimo ga a tshwane le monna mo a ka fetogela mafoko a gagwe. Ga se motho o fetolang tlhaloganyo ya gagwe. Sengwe le sengwe sa se solofetsang wa se diragatsa. O bua lefoko le bo le diragala. Ngwana wa Modimo, ipele, o seka wa etsaetsega, le sa go fela pelo. Poifo ga se seabe sa gago, le goka. Ene yo o solofetsang wa tshepagala. O tshwana maabane gompieko le ka bosaeng kae. Ngwana wa Modimo o letile eng? Seemo sa gago ke mo nakong ya gompieko. A o tsamaya mo nakong e boima ya botshelo jwa gago. Gakologelwa, re bafenyi go feta bafenyi ka Jesu Kriste. A wa imelwa mo ikutlwang o le bokoa. Gakologelwa gore fa o le bokoa ke gone o thatafalang. A o ikutlwa o fentswe ke lehuma, go tlhoka, le dikgwetlho tsa madi? Gakologelwa, o tla go neela tsotlhe go ya ka fa dikhumong le kgalalelo ya gagwe. A o fela pelo o batla phunyeletso e kgolo? Gakologelwa, o kgona go dira go feta ka fa o ka akanyang ka teng. Ngwana wa Modimo, a o eme ka lebaka o letile phunyeletso e kgolo? Gakologelwa, gore le fa e ka diega jang mme e tla feletsa e diragetse. Bakao lengwe, gompieko jaaka re tswelela le thapelo ya rona ya go itima, a re tlhatlhanyeng ka ditsholofetso tsa gagwe tse re di beilweng pele, mme re itshwarelele ka tsone. Kgothalang, mme le ipele. Ene yo re solofeditseng o feta go ikanyega. Go ikanyega ke ka fa leng ka teng. O seka wa itlhoboga mo Modimong. Amen.